out a Roger go over back pon World Dawg page go mek peace between di two a dem. Swiss Lee find out seh So Roger have a good heart. Nuh waan argue wid him, cause him a seh, bwoy, a him mek him come over yah, so him nuh waan. Mek mi tell yuh wah World Dawg problem. World Dawg realize seh Swiss Lee get more ratings right now more than him, and him tek time a go down di hill. Him seh it too. Him seh it. Him see dat. World Dawg know dat, and that's di reason why him waan bring down Swiss Lee wid him. Cause yuh friend, and him, hear wah him a go seh last night. Lord Jesus, unu nuh know seh when time him wi done live, mi and Swiss Lee chat unu bloodclaat. And then him start cuss Swiss Lee and him a seh, "Woi, dem sleep out di whole a underneath mi shed." What is that? Yuh woulda be a friend wid him and hear him a talk dem deh and still move round him. It's time fi Arto and Swiss Lee move from round him. Him is not a friend. Him is not a friend. Him is a big pussy hole. As a man. A big dirty gyal. World Dawg, yuh see deh. And him mind nuh clean. Him don't happy fi Swiss Lee. Yeah. Him nuh happy fi Swiss Lee. Him do like him bring yuh inna it. But then when him see seh yuh a get big, him nuh like it. Him a seh Swiss Lee throw him under di bus. So weh him man fi come out come seh? Him man seh, yuh and di man a friend and di man simple seh something to yuh, seh, yuh know seh a girl like mi or whatever. Yuh know, put weh yuh waan put pon it, yuh a cuss cuss and a seh, di woman skin out him pussy gi Swiss Lee. A try fi diss di woman and him upset now because Swiss Lee nuh back him. Everybody see seh Swiss Lee look like somebody weh fraid a woman. So yuh shouldn't even come out come a boy woman skin out pussy gi, but yuh shouldn't even seh dat, cause yuh a try, and all know him nuh have no proof. Because Swiss Lee a seh, a two ting di woman seh to him, seh, "Mi know him woman, yuh know, mi and her used to go a di same school and her family dem rich," and she never seh nothing no more. So yeah, when him do dat, dis di gifters dem pon Swiss Lee page a go try avoid Swiss Lee too. Nobody nah go rate him much again. So it's like World Dawg a seh, "Alright, mi a go down inna a hole, mi a carry yuh ass down in deh wid mi too." And dat him a try do, yuh know, him a try crumble down Swiss Lee to like him. Yuh understand? Yeah. From him a go down, him a carry down Swiss Lee. Yeah. And if yuh have yuh friend dem, how yuh a go talk so, oh, dem sleep out di whole a underneath mi shed. So him a help yuh and at di same time a tek it and cuss yuh. Yeah. Mi, if mi and him a friend and him a behave dat way, then mi a tek mi time and draw away. Yeah, Roger angling. Swiss Lee nuh waan diss him, yuh know, because him assist, him help Swiss Lee a lot and Swiss Lee rate him. So him have a certain amount of respect fi, but World Dawg a push Swiss Lee over di edge. And every time him do it, Swiss Lee go back underneath him arm. But dis time World Dawg need fi cool himself and Swiss Lee need fi back up. Swiss Lee nuh need World Dawg no more. Him nuh need World Dawg. No. Nuh need him no more. So. Cause him a push him over di edge more one, more two time, more three time. Yes, mi, Bling, and mi a fill yuh in wid di news dem, and Maya buy car. But yuh see, mi soon deal wid di World Dawg situation. Yuh see. So money a dash up on TikTok, so come see if yuh get something fi yuhself to, Bling. If mi come here, come look part a money and mi post di money and man. Money a dash up, and mi a go weh now. Money a dash up on TikTok. See if yuh get something fi yuhself. But don't bother tek it by dawg. No, hear wah now, hear wah now. What if mi come now, besides mi a come back America, come do tops and roses like everybody call. One thing wid Maya, yuh know. Maya come and she do her tops and every week she rank, she seh. So mi a go come and mi nah go rank every week, but mi a go play match more. Mi a go have mi time when mi play match and mi time when mi do di news and di reviews. But unu haffi understand seh, yuh know, unu haffi learn World Dawg now. World Dawg mek a statement weh all a unu shoulda look into. World Dawg seh, if J App a diss him, no Jamaican shouldn't support him. Like, mi never know seh World Dawg fall rain. And then, like, I don't know. I soon start pon him case, yuh know. Him case is a totally different case, so mi haffi really deal wid differently. Cause true, I App a diss World Dawg, World Dawg don't want us to support I App or even talk to J App. Mi never know seh we and World Dawg was close like that or he's related to us. Man, talk bout Jamaica though, mi a tell yuh seh dem mek everybody weh dem deh. Dem mek nigger, white, everybody diss Jamaican. But yuh see, nah go change, yuh know. Di app nah go change wid di Jamaican dem because too di money involved. So because money involved, is there envious, bad mind, covetious and all type of di shucks dem. Somebody a go lose dem life pon TikTok, and dat a go end up happen. Somebody a go lose dem life pon TikTok. Right in front of pon dem live, dem a go lose dem life pon live TV, pon live when dem deh pon live. Yes, Dawn, and I And people a go draw inna dem shell. Well, people a go draw inna dem shell. Dem a draw inna dem shell already, but yuh see di thing, these people. Because, I don't know, but yeah, that's what, all right, what I said, Pepto. This all Jamaican. That's what I said. Yeah. Dem friend everybody, and then people come and just this way. And dem licky licky and love likes. Mi cyaan see how yuh a go seh mi and yuh a friend and wi have one another number. And if mi and yuh have a likkle dispute, yuh a tell mi seh yuh cyaan call mi and seh something to mi and mi cyaan call yuh and seh something to yuh. Wi haffi scandal wid one another pon di internet. Come on now. Dat a fi people weh nuh know dem one another. And di whole a unu know one another. Di whole a unu come from same place. Even Mr. Miles. So it nuh look good. Precious. Yeah? I don't know if she have it. This the whole Jamaica colony. Say that again? It's nothing FJ have this because him World Dawg this the whole Jamaica colony. So what's the difference between him and JR? Well, if White World Dawg seh whole a wi fi go suck wi mama and go look a long cocky fi suck it whole a wi. Okay, so JR said nothing wrong. Mi cyaan get JR wrong. A yesterday World Dawg seh whole a wi fi go look a long cocky fi suck. Fair is fair. Exactly that. So when Mika over there bust up her mouth now, go back inna yuh thinking box. Mi left mi phone. Exactly, yuh supposed to say that. So I play, mi da go play, mek yuh hear weh him seh. Wi nuh like wi one another. Except fi him, except him gifters dem. Him seh whole Jamaican. Di whole Jamaican. Dat him seh, whole Jamaican. So what she have do wrong? She have nuh do nothing wrong. Mi back him straight. But him nuh feed mi, 'cause mi nuh play Top Star Roses. Him never send mi a rose. Exactly. Mi back him straight. Anything him want seh bout dem. Thank you. Thank you for the gift, Simple King. Thank you. Somebody come out there and come put in your comments and think he get blocked. Yes, somebody come over here and suck your mother, Martin. Suck your mother. Thank you, Kim. No, sir, mi never see. Yeah, I think Chrissy block somebody. Chrissy, somebody want cuss Martin, the person, unblock the person. Everybody him sitting there. When a nuh one set a somebody, a one other set come. Dem. Thank you. Exactly. People weh seh dem a friend pon TikTok, it nah work. If friend thing nah work pon TikTok, it better everybody just be enemy and done. Because if yuh seh yuh have a respect fi a youth, yuh cyaan deal wid di youth dem so. And everything weh yuh do fi dem, yuh haffi talk back. Every, oh, yuh haffi bring up sleep inna couch and sleep inna shed and dem. Yuh know, yuh J-Ab seh money taller than di whole a dem, 'cause when him give out inna one day. But a nuh lie, Michelle. A nuh lie, Michelle. Yuh nuh see him give one somebody 1 million coin. Yuh nuh see him give him Miss Triple 1 million coin. What due to Caesar, give to Caesar, yuh know. That's why mi nah. Yeah, him have more than that. Mi a go talk and it a go sound like mi a pick side and mi nah pick no side. 'Cause mi Right, and yuh know what? Nobody seh yuh a pick no side. People hate about me, but yuh a go beat mi, a go beat a man and give him right. The truth is the truth. Give him right, right. Who fi get right, get right, and who fi get wrong, get wrong. A so it go, yuh know. It's not lie. Him money taller. And J-Ab nuh wrong. Fi mi, well, fi mi, J-Ab nuh wrong. So, nah go take no side. Who right, right, who wrong, wrong. The only thing about that is we can't carry it with us. So when the hype and the show off nuh really make sense. Yuh haffi pick out the good part and pick out the bad part. Yuh can't just jump inna it. Yuh haffi find out where it a come from, why it start, what this, what that, and then yuh put it in the two side. Yeah, look like that's why World Dawg go fling the friend the man weh near big back blinger. That World Dawg friend the white man weh have the big Benz, the G. The G something like that. But him a seh Swiss, him a seh him Roger sex, one sex him gifter dem, and him a sex him Mika dem. Dem. No, he nah sex Mika again. No. No, Martin. And him wife look like a tranny. Him don't sex Mika again, Martin. Stop it. What Mika does is to stay in the surroundings. She just do the overtime to send him gift, and nothing wrong with that. Send him gift. Mika, big up yourself. But But she a 20. Time. Dem nuh sex her. Seh she how much? Remember when Funo bring down a 29. Sit down and take it, yuh know. Oh, 29. I think I said 20. Pamela said 20. The problem with the World Dawg is him just have a bad mind freak and him feel like a him alone and him pop and him love company because him grow lonely. Him very thin skin and him very, what yuh call the word though mi a look for, like, when somebody Bipolar, him don't like to be alone. Things to people weh him nuh want nobody do to him. Him sensitive. Him sensitive because what he does. Him thin skin. Him thin skin. Yes. Thin skin. Yes. He's Yeah, him thin skin. Number one, if dem want run joke with yuh, but yuh nuh fi run joke back with dem. Yeah. Him very thin skin. Exactly. And the thing about it is, you have to understand, Don, if you bring me on TikTok, remember, you know, Don, we're going to give a lot of people platforms, like pages. So mi tell all my people dem, click on the live and do the live. Go live and build the page. Live, yeah. I will soon come on a page because I'm still building myself. So when mi feel like mi reach, So, yeah. mi just go pon all Yes, just go pon somebody page. Live and come down and say, "Look, don't try follow picture one." And I don't feel like I reach yet. So I'm still here putting in the work. So I encourage all of my people. Click on the live, start on the live, get a something. Live and go pon it. One, two, somebody a watch, yuh know. Don't worry, three will start watch, then four, then five. A so it go. Right. Now, yuh see, if yuh bring mi on the app, Don, no worries. Yuh deh pon the app for more than 10 years. And yuh bring mi pon the app. And not even 1 year yet. And mi name a call. Don, yuh nuh supposed to bad mind mi, yuh know. Yuh don't. But it's just a Because a yuh bring mi over there. A mi bring yuh and a show yuh seh, "Yo, a this yuh fi do, yuh know, and this yuh fi do." So, exactly. Mi must expect seh from mi a train yuh. Mi grateful. Yeah, go. But then when yuh a go come make it look like seh a yuh make mi this and make mi that. What mi fi do? Continue underneath yuh? Like, just, yuh fi have yuh foot inna mi neck all the time? So? No. Yuh tell mi bout the app and mi come pon the app and mi put in the work. Like when time. If yuh come a foreign, like somebody send fi yuh and yuh come a foreign, and yuh go look yuh own place, dem seh yuh get rich and switch and yuh bad mind and yuh coulda stay deh and yuh left gone, yuh find man and yuh gone, and dem nah tell people seh dem da show yuh bad face, yuh know. No. Yuh understand? Dem nah tell people seh dem da show yuh bad face. Dem a seh, "Mi nah no talk from she left, she find man and she left, she nuh call wi, she nuh this," but dem nah tell people seh dem did a ill treat yuh and never did a treat yuh good. That's why yuh left. And I don't like that, because let me tell you, yuh have some set of people pon the app. Dem bad mind yuh because yuh come over here and yuh a do likkle good and people a gravitate to yuh and dem deh yah from when yuh call dem deh yah and dem fake. When nobody nah gravitate to dem, yeah. No. A that a dem problem. Swiss Lee put in the work because how wi know seh Swiss Lee penis small is because wi see it a lot of times in the clothes dem. Okay. Fi him own small too, 'cause wi see it inna him clothes too. Yuh nuh see fi him own likkle and one likkle sitten him have and one big seed. Fi him own likkle too, yuh nuh see one likkle penis sitten him have. Send in one likkle. When him have on the likkle suit dem, man, yuh nuh see likkle penis sitten him have in front of him, one likkle teeny, teeny sitten. Mi nuh, no, when him have on the Spider-Man. One likkle beanie baby bump. When him have on the Spider-Man. Yeah. Unu nuh take notice of Spider-Man. No, no. But then mi can't agree with you, you know. We have to disagree to disagree. I'm not going to agree with you, Dan, because sometimes the man dem, some man same thing likkle, and when it stand up, it big. Yeah. Yeah. Every time mi see him, a one likkle sitten mi see a print out. Likkle, likkle, 'cause yuh can see size, it likkle. Fi Swiss Lee, likkle bit, man, one likkle penis sitten yah. Swiss Lee something likkle and pinted. So what happen to yuh friend one? Which one? Abel. All right. Listen now. Him a thumper. Him a pig's tail. Everybody, everybody. Come like a pig's tail when dem cut off a likkle part, a tail part, and a part. Right? Natalie, I tell you, a likkle. I tell you,